Thokaya, da mo sai samani no. Twi ni bagwi bo buku bo somosya wng tamo. Abo sana kok twi se nung twi thok manya to tu tu ta. O kwbang tu watwi bo phaiya. O kok no sadi. Ko. Kaka do. Ne o kok no sadi. Current to tang tong na ba. Current to. Twi. Watwi phaiphuru, imo hai khe yachagoi, twi narwgoi, ma tuku jago, emne ma tukuya. Twi hakcha thang manya himoi. Hinkhe kuno o supply taplai bo manya kwrwi. Hinkhe ang khe nok bo manya. Twi bwswk, twi rok bwswk bo jaga thangwi khongna nang bwswk cha. O ma gor ma bo ami hwn thangwi to. Nukano onek charo. Aro twi mana, mana hata. Hingke oro oi je drum rok berajak nugo nini uklogo, tin rok khajak nugo, mo watwi ni twi rok no norok samung thepao ta watwi phai phuru. Da watwi waya hingke norok twi rok rampuri ma tongo ta. Nok, nukhung rogo khorok bwswk tong? Pajona. Oh, tam samung rok khaijak kaka no? Abo tamo khainani. Nogo kwrwi kok ba buini kam rok ma khai ba khaikha. Maya khe ba khaiya. Oh, hwnkhe ration card rok wngkha rok to tong, to tong. Tongo, ration card. Oh. Hwnkhe tabuk sudu twi ni simi no biyar? Twi, twi no. Hwnkhe nwng kobokno muchungo ta, tabuk tongnai haste haphang no, wngkha wngthung tabukni sarkar rokno nwng kobokno muchungo ta. Abo sarkar khai to thik no sarkar. Hinkhe je rinai je, je khai mano ta, abono ang santusto. Abono hamsajago. Abono ta. Jumia Colony. Jumia Colony. Sikalibari Jumia Colony ta. Nini mung khai? Ani mung Biswaketu Debbarma.